Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawqjeq navluf pyeufler nya-eu guiqlanq dawqkawq ngaeq-eu tsawrhaq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqsafdawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqdui ngaeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer-aq, aqdir pyeufler nya-eu jeq mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Teubaqda mirnae, nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr yawkawr-aer yangaeq naeq-eu mae. Ngar garkawv tiqkawv-anr noeqmawr lar nya. Nuima nargawr jav-awr, nuima yapaef-eu laer ghae-eu zaqyo aqli tiq ghaq-anr ngar yatanq puq-euq ma. Ngar aqyawf-anr guiqlanq dawq ngaeqnaeq luf ngae, ngar heulof-aer aernaeq-euq ma. Ngar nawq naeq-aer ngaeqcawq luf ngae, nawq-eu nuima parlar-eu mae. Aerkhawf, nawr yajanr-eu jeq-aq, ngaq nae nawq-anr ngaeqnaeq-euq jeq-anr nawr yajan-eu mae. Ngar ngaeqluf-eu jeq-anr naqliq nyiq peu smq peu narhaq-awr jan-awq laer aernaeq-euq ma. Aqyawf euq laer aer-eu mae. Khoernar-aq, ngar aqyawf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeqnaeq-euq ma. Khoernar-aq, 15 peu dzeur-ir nar-aq, ngar aqyawf-anr janrghaq-euq ma laer aernaeq-euq ma. Khoernar-aq, aqyawf aerkhof laf-eu, Ngeur mae, janrghaq-euq mae laer aer-eu mae. Khoernar-aq, aqyawf-euq mawrdo-anr cawtser haw-ir ngae, aqyawf nuima yawshuif za-awr, nuima nargawr dawqtawvluf byovjir-euq nga laer yasiq-euq mae. Ngar garkawv heulof-aer ghae-eu ghawqmya pov yamawr-euq ma. Aqgeu jeq-eu garkawv khawf, guiqlanq dawqkawq nae pyeufler nya-eu mae. Yeqsur Kali-euq garkawv-aq, yawqjeq navluf hawr-eu yawqgar navluf pyeufler nya-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq-ir ngae, nawr khawf yawduq baw-eu mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer nawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yawduq bibaw mawf-eu mae. Aqdui guiqlanq dawq heu yawqha taef-aer uvtaq-awr nae maqjawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir yawqjeq navluf pyeufler nya-eu mae. Heqbyaer deuvma 13 deuvyaq 8 lafkhoer, Yeqsur Kali-aq mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16-anr nae 17-eu lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali-euq guiqlanq dawq gharduq maqsafdawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-aq, jan-eu jeq-anr bae-awr, jan-eu jeq-anr tsaqler-eu mae laer, guiqlanq dawq-anr ghoe-awr panmaeq naeqlaf-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, jan-eu baqdanae yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq-eu gharduq yawqmeuq navluf yawqpu navluf-anr pyeufler nya-eu mae. Tsawrhaq-euq daefzir-anr lavpar-eu mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavsav-awr, Irshaq shaq-eu tsawrhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-eu uqtaf, byov-ir-euq tsawrhaq-anr kakhof-eu mae. Noeqtmq khar maqza ni jawr-eu tsawrhaq-anr bi ghaqler-awr, aqli hawr-eu aqbur-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar nya-eu guiqlanq dawqkawq maqngaeq ni aqdui aqjox-aer parjawr nya-euq. Teumirnae, nuima khaqduq ni guiqlanq dawq ngaeq-awq. Heu-aq, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqgar navluf, yawqjawr navluf pyeufler nya-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqgar navluf, yawqjawr navluf pyeufler nya-eu mirnae guiqlanq huiqma. Jan-eu tsawrhaq lavsav-eu jeq, kakhof-eu jeq, hawr-eu daefzir parlar-eu jeq za-eu gharduq, ngamaf yawduq baw-eu lafkhoer nuima khaqduq ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, Yeqsur Kali-euq guiqlanq dawq teu-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, yawqjeq navluf-anr bipyeuf ler nya-eu baoq anr-eu mae. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavsav nya-awr nae, nuima nuinoeq shaq-eu tsawrhaq-anr nuima bishar lar-eu uqtaf, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bimuiq lar-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, zanrcuini ghae-eu gar jawrluf-eu tsawrhaq-anr yawshaef lafkhoer bijawr lar nya-awr, saflar paw shirtaq-euq tsawrhaq-anr saflar paw kakhof-eu jeq biza nya-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.